Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa koborona da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko da·alni tarik June-ni 10, 2023, Sonibar sal sakantinan attamnam. An·chingni skanggipa koborko an·ching niaode, ian da·o online-o aditan A·chikrangni jerangan songsarek ong·achim, uamangni kritgipa aro amulgipa video-ko aditan viral ong·enga. Aro ia viral-o pangchakemna adita manderangan agana, aiao, uamangni kritgipa amulgipa mitede bilakade. Salsa video viral ong·jolon mikka wajola. Da·o ia kattako na·simang baitana kingking ong·e nika ba bebe ra·a? Christian-rangba aditan ia mikka wachina bi·aha. Haida na·aba bi·ingen aro anga an·tangba bi·a. Indiba ia kritgipa amulgipa video viral ong·ani ja·mano ia mikka waani a·selara uamangni a·selanma ine bebe ra·na gita man·genma? Maina saksa Christian ong·ani kride iako bebe ra·na gita nangja. Beben, ia kritgipa amulgiparangba uamangni bebe ra·akosa bebe ra·gen, indiba na·a saksa Christian ong·emna ia kritgipa amulgipa video-ko nikani ja·mano, oe, bisongni kritani ja·manosa ba bisongni kritani amulgipani a·selosa mikka waa. Ia kattade na·a maiko chanchia comment-o uiatpachina. Maina mikka waanade aditan gimikan bi·aha. Christian-rangba bi·jok aro dingtang dingtang ma·malrangba bi·a. Maina mikka aditan salna wajachim. Aro ian skanggipa monsoon-ni start ong·aniba an·ching nikna gita man·enga. Minggipin koborora, ia achakni bildodoe aditan kusi ong·gipa video-ko an·ching nikna gita man·enga, jean Meghalaya-on aditan viral ong·a, aro gipin biapo ia viral ong·kuja. Ia achakara mikka waani a·selo aditan kusi ong·e bildengdengako an·ching da·o nikna gita man·enga. Indaken manderangba aditan kusi ong·a mikka waani a·selo aro da·o jadokna kingking mikka waa ong·ode Umiam Lake ba Barapaniba gapgenok aro manderangni nokona current-rang sokbagenok, chirang available ong·genok, china diljawa ine nikna gita man·enga. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor mande saksa, jean bilsi 23-san ong·engachim, ua batanggipa June-ni 4 tariko an·tangni ripengko grongemna noktangchina re·bamiting somoio ma·sigijagipa gari re·baemna salgake donaha. Jeon ua an·tangni brain-ko dead ong·aona ba siaona sokaha. Uni ja·manode nokni manderang uni be·enni dingtang dingtang bakrangko manderangna donate ka·aha. Jeon sakdok manderangna gitalgipa janggi on·a ineba paraka. Koborrangko man·soani gitade, ian Karnatakani ong·a. Jeo ua an·tangni ripengko grongemna re·apilmiting somoio ia mandekora Farden Khan ineba minga. Farden Khan an·tangni family baksa, noktang baksa uni ripengskachi re·ange re·amiting somoio ma·sigijagipa gari tanggitik re·baemingna chagake donangaha. Jeon ua aditan mata buarangko man·ani a·selo hospital ge·saoni ge·saona ra·roroba ra·jitjitoba uko jokatna gita man·jaha. Bon·chotao uko brain dead ba uni taningara kam ka·jaha ine parakata. Iani a·selo noktangni manderang aditan chanchiaha, noktangni depante saksa ong·ani a·selo uni siako indin ong·atjana gita uamang chanchiaha aro uni be·enni dingtang dingtang bakrangko mande sakdokna on·gen ine decide ka·emingna on·aha. Fardenni jakrani kidney-ko ian Sparsh Hospital-china watataha. Uni ja·mande uni ka·tongkode Narayana Hrudayalaya minggipa hospital-china watata. Uni ja·mande uni jakasini kidney-kode Apollo Hospital-china watata. Aro uni okni dingtang dingtang bak jean bilongen nangchongmotachim, manderangna nangachim, ukode Narayana Netrayala minggipa biapona watatska. Indiani donation-ko nia ong·ode, ia organ donation ba be·enni bakrangoni mikron ba kidney ba ka·rongte ba ka·tongrangko donate ka·gipade 0.01%-san ong·a inemung parakata. Uan da·okra tanggitik sigiparangsa an·tangni organ-rangko donate ka·a ineba agana. Ian dingtang dingtang manderangni janggirang jokgenchim ba tanggenchim ineba parakatenga. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor, da·o A·chikrang bilongen simsakna gita nangenga. Maina A·chikrangni account-rang bilongen da·o Facebook-o hack ong·arangko nikna gita man·enga. Da·o ia gital system ba gital trick, jeko jakkale A·chikrangni original account-rangko hack ong·ako nikna gita man·enga. Adita manderangan an·tangtangni account-ko hack ong·atenga. Maina ia ma·sigijagipa mande na·simangna ge·sa link-ko ba photo-ko iano tag ka·gen, jeko na·simang open ka·ata ong·ode ua video-china sokanggen ine chanchinaba donga, indiba ua video-chinade sokangjawa. Uan sera bera dakgipa photo ong·a, jekon da·o adita manderangan gipinrangko tag ka·enga, ripengskarangko tag ka·enga. Indiba ua tag ka·gipade, je mandeni account-chin ka·engachim ua mandede ong·jaha, ua account-de hack ong·asajok. Aro na·simang nikna gita man·gen, dingtang dingtang manderangni Facebook-rango ia photo ba video ba link ian gipin manderangko tag ka·enga, ukode ma·siaiboha ua account-de hack ong·aha ine. Aro na·simang ua video-o ba link-o click ka·ode video nina man·genkon ine, uade ong·jawa, uade nang·ni account-ko hack ka·nasa tik ka·gimin ba plan ka·gimin ong·a. Uni a·selo A·chikrang ba chadamberangba na·simang simsake Facebook-ko kal·pachina. Maina na·simangna je tag ka·engachim, ua mandede na·songko tag ka·ja, indiba gipinsa tag ka·enga, ua hacker-sa tag ka·enga, aro hacker-sa tag ka·giminkon click ka·ode na·simangni account-koba hack ka·anggen. Ia na·simangna mikrakatanikosan on·aia, na·simang ua link-ko click ka·nabe, aro ua account-oba visit ka·nabeha. Unfollow ka·bo, ong·jaode block ka·bo, ong·jaode nang·ni account-ba hack ong·gen. Simsakchinasa u·iataia, an·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin kobor, mande saksa jekon Swap minga, ua Kasim minggipa mandeko churichi su·chokchoke so·otna joton ka·a. Koborrangko man·soani gitade, iara Sundar Nagari minggipa biap ong·a, jeon bajar cha·miting somoio ba bajar area-o ia mande Swap-ara Kasimko so·otna gita joton ka·aha. Ian batanggipa Budbar salni a·sel ong·a. Walni somoio Swap-ara Kasimko su·chokaha, jeon abigipaba dongachim aro ua chrikengachim. Uko indake su·choknabe, uko indake su·choknabe, so·otnabe angni jonggipako aro ja·manode chrikgipakoba so·otgen ine domki on·ani a·selo ua sepangchinade re·angna gita man·jaha. Indiba sepangjolo donggipa manderangba maming daken dakchakjaha aro kenaan pakmabataiaha. Uni jako atte dakgipa ba churi ro·gipa dongachim, jekon nike manderang aditan kenaha aro ua mande unoni katangaha. Police-rang ia koborko man·e joljol ia Swap minggipa mandeko arrest ka·na gita sandiani ja·manode man·aha. Aro maini bidingo ba maini a·selo ua Kasimko so·otna gita joton ka·achim ukode ma·sija. Ja·manode AIIMS hospital-china ia mande mata cha·gipako watataha. Aro da·o statement ra·na man·kuja maina ia mandera mikselkuja. Police-rangni u·iatani gitade, ia Kasim aro Swap batanggipa antio jegrikanirang ba gisik sagrikanirang ong·aha. Haida, uni a·selo ong·naba donga. Indiba maini a·selo, maini bidingo indakgipa dal·begipa ja·kuko de·na gita nangaha, uko ma·sina gita man·kuja. Aro da·o mande jinmani mikkango mande so·otarangko maidake champengna nanggen ine police-o sing·ahora, ian jinma apsan ku·mongna gita nanggen, joljolan saoba saokoba so·otna gita am·a ong·ode, ua so·otna amgipa mandeko maiba go·olrangchi ba je cholchiba unoni chel·atna gita nanggen. Ong·jaode ua mande so·ota man·pilaigen. Aro jinma apsan ku·mongahaode, je mandean so·otna am·engachim uaba kene indakgipa ja·kukode dakja bang·bata salon indiba iako darangan dal·e ra·jahaode ua so·ota man·aona sokaia ineba parakata. An·chingni koborde ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. Indakgipa koborrangko na·simangna salanti ra·bana gita joton ka·enga, na·simang namnika ong·ode na·simangni ripengrangnaba share ka·atpachina aro ia na·simangni nokdangrangnaba share ka·e video-ko ma·sipachina. Koborko dongtongatna, A·chik a·song tangbangchina.